Dal·banga red velvet-ko kg 3 order man·aha. Ia order ka·gipa saksa mandean order ka·a. Nikena kg 3 aro dingtang dingtang dakemingna kg prak prak dakemna tariataha. Da·ode anga ian red velvet flavor ong·aia gimikan. Unigimin sponge bake ka·arangkode anga mesokatja. Da·o dakemna current-rang up down dakode man·dika somaina siketemna bake ka·na gita nangaia. Ian dikdik prakon current-ba off on off on dakemna dongemingnade, gimikkode anga ka·emingna mesokatna gita man·jaha. Nikemna je man·ako na·songna mesokatenga sponge tarigiminkosa. Ian kg prak prakna anga 5 inch mold-o bake ka·emna ra·aha cake-kode. Ian height ong·gipanade ian 5 inch mold-o bake ka·a. Oh, 6, sorry, 6 inch mold-osa bake ka·a. 6 inch-osa ka·a. Dakemna uan height ong·gijagipa ge·sa donga. On·tisa maibai ka·gipa ino 8 inch-o ka·aiaha. Da·ode ian gimikkon cream nongemingna ra·enga. Angade cream cheese jakkalja. Uan customer-rangba maming da·o bete maiba dongkuja, complain dongkuja. Nikemna cream-ko on·eming ian white compound-ko on·emingna red velvet-ko icing ka·angenga. Icing ka·akoba anga gimikkode mesokatna gita man·jawaha. Nimangba je man·ako anga mesokatagen. Walode camera namja, ia camera ge·sagipaosa ka·ani gimin name sile nitoe nikja, indiba agitalde bilongeni red velvet cake colour nitojok aro sile nikamo. Red colour bilongen red velvet-na kraemna colour silaiaha. Iako order ka·giparangara gnigipa changna cha·emingna, gni gittamgiparang ong·gnok, indiba iako order ka·gipade ian bisongni nokni mandean, angni cake-ko order ka·giminrangni nokni mandean, nikemna bisongan order ka·taia. Nikemna ian da·ode ian 8 inch mold-o bake ka·gipako anga iano maibatenga, cream icing nonge ra·angtaenga. Walosa anga icing crumb coat ka·emna ra·aiaha, maina fondant-ni on·tisa design donga, aroba ian photo print dongani gimin anga waloon iako crumb coat ka·emingna donaiaha, maina ja·mano ian final icing ka·jokode uan design ka·jolna man·aigenmo, uni gimin anga crumb coat ka·e donenga, pangnan crumb coat ka·e donora cake nambata. Da·o apsan dakean inoba white compound-ko on·emingna anga cream nongemna ra·angenga. Iakode anga layer ge·gittam dakemna tariaha. Layer ge·gittam dake tario nama. Iaba layer ge·gittam dakna gita chu·ongaia. Unigimin layer ge·gittam dakemna anga iako tariatenga. Da·ode ian apsan daken iakoba cream-ko skanggipa nonge on·tisa nonge ra·chengemna ian chocolate-ko on·ate aro cream-ko nongdapa ong·jade cake uchibak uchibak skapjawamo, uni gimin uchiba paktangtangon cream-ko nongemna ra·na gita nanga. Da·ode ian apsan daken ianoba layer ge·gipinko gatatengaha. Colour-de bilongen red velvet-na kraemna silachim, indimangba iano name dake colour sile nikjaenga. Ianoba colour silkalaiaha, indimangba agitalo colour silbata. Colour namahamo red velvet-na kraemingna. Ian dike skanggipa cream-ko pa·e nonge ra·chengemingna ino chocolate-ko on·atenga. Nibo current-ni up down dakako na·songba nikatenggen. Ian chocolate compound-ko on·atenga. Anga chocolate compound-ko on·na namnikbatenika, maina inoba taste nambata. Choco chips-na bateba, choco chips-ba nama, namade indiba tobata mitimbatade, ian white compound-ming, white compound mitimbata. Unigimin white chocolate, choco chips-ko ra·na batede angade, ian compound-kosa jakkalbataia. Na·songara maikgipa maibako jakkala, choco chips-ko jakkalama, compound-ko jakkala, jerangan cake tariachim, jerangan cake tarimna angni video-ko niachim, comment section-o janabatbo. An·tangni taste ka·e niora white compound-ko nambatenika, uni gimin white compound-ko ande jakkalbataia. Ian name dake banoba raktik dakgiparangode anga sugar syrup-ko bang·kale on·atenga. Mainanoba sugar syrup on·ora name dake store ka·e fridge-oniko ra·ot dadalko cha·genchimoba cake-ni taste namaia. Uni gimin bang·batan fridge-o done cha·tokaiamo, indiba cake-kode fridge-o done cha·ani ong·ja. Ian cha·na skang room temperature ong·atesa cha·na gita nangachim. Ian gnigipaode anga chocolate-ko mix ka·ataiha cream-o. Chocolate mix ka·giminko ian icing ka·jojolataigenok. Uan altu batachim anga last-gipaosa anga nike tariataijok. Iade height ong·e tarigipa ong·animin. Iakoba anga 6 inch mold-o bake ka·aha. Iakode anga ge·brisan layer ka·aia, ikoban. Iakode bon·e anga icing ka·ako mesokatjawaha, uarangoba ge·gipinrango da·sio mesokgiparangba apsan dake ka·agani gimin mesokatjaengaha. Iarade salo Anga crimp ka·e ra·manaiako, da·ode anga final icing ka·na gita am·engaha. Cake-ko cover ka·aigenok. Da·ode ian skanggipa anga ian gipokchi colour ka·gipako anga cake-ko anga ka·angchengenga. Iade inode colour-de kali ka·maosan ong·anigimin anga gipokgipako ka·e ra·angchengenga. Ia crumb coat ka·e ra·ani ja·mano icing ka·ora bilongen nambea. Bilongen name ong·kata, unigimin crumb coat ka·e ra·chengbo, uni ja·mano icing ka·bo bilongen nama aro fondant-rangko jakkalgenchim ong·ode, bilongen nambatrangan dake ka·genchim ong·ode. Da·ode ian cake-de ia kg-sa ong·genchimoba, kg 2 ong·na am·aia, batangaia. Mainanoba iara on·tisa an·ching angare an·chingde totekteke tarijamo, maina an·chingde cup-o toanigimin on·tisa batangaia. Aroba bakery, an·chingde uan dokan uan bakery-rango palgipa gita ong·janigimin, an·chingde noko palgipa ong·anigimin, an·chingni measurement-de on·tisa bataia, nikemna on·titide batangaia. Kg-sa ka·genchimode kg-sa adha batangaia. Cake-de toe nigenchim ong·ode aro on·anirang aro fondant-rang bang·genchim ong·ode aro bang·angsrangaia. Unigimin home baker-rangara bang·batan kg totekteke paljanigimin, bang·bat aro fresh-ko man·a. Sponge-rangba bake ka·gitdikesa on·amo, an·tangtangba ian order dongjaode bake ka·e donja. Sponge-ko ian tarigitdiknasan anga bake ka·aia. Somai dongjaomangba uan bake ka·aia indakesan. Dakemna bilongen fresh ong·ako man·a. Dake home baker-niko ka·genchim ong·ode. Ian design-de ua blue colour on·gipaode fondant-kosa on·achim, demangba fondant-ko on·atgija anga cream-ko on·ataijok, ia cream-chin matchotaijok, niba design-ko dane an·tangde sile nikaijok. Da·ode ian height ong·gipako tariatskaenga, ge·sa ge·sa matchotako na·songna ka·e mesokatai, maina mande saksa an·a apsan cake-ko order ka·anigimin anga joljol mesokataijok. Changsano tarianigimin crumb coat ka·e donora, nike icing ka·na mangmangde kantasa nangja, adha kantarangsa nangaia, aro mande colour-rang chu·onggenchim ong·ode nangjachim dikeba. Colour-rang mix ka·na gita nanga, colour iara dark blue ong·angkalaha, aro ina baten blue ong·achim diba agre colour on·genchim ong·ode ka·waken nimna dake on·ataijok, bisongba mamung complain donggija ra·angaiaha. Re·aba ong·aiaha, crumb coat ka·manade. Oh, final touch ka·de ong·aijok, ian icing ka·de ong·aiahamo, da·ode anga iano design tarina gita ready ka·angskaigenok. Iaba inoba ribbon-ko on·achim, indiba anga cream-chi on·ataiaha. Cream-ko on·ataiaha, maina cream-an cha·naba man·anigimin, anga cream-kon jakkalataiaha ianoba. Ia maibaoba border-oba, ino maiba bisongni photo watatgipade ribbon-kosa on·achim, demangba anga iko cream-chi matchotaiaha, iakoba sile nikaijok angade, maina jaktangchi tarianigimin nitoe nikaia. Iakon dike ka·sine ka·sine salangon chone salon namaia. Maina ian dike name smooth ka·angjokode dal·angaiamo unigimin chone namaia. Ian Avenger theme cake-ko taria anga ge·gittamon gena, maiba iminga ian apsan bisongni watata dake ian anga tariatna joton ka·aha. Ino star chonchongipako anga, star-de bisongni watatgipa on·tisa dal·kalachim, diba anga iano angni cutter-ara chongipa ong·animin dike tariataijok. Chonkalako tariataijok, silede nikaijok. Iade photo print-sa lekkanisa cha·na man·gipa ong·ja. An·chingode edible photo print-ko angade nikmankujaenga. Sawarang edible photo print-ko ka·e niaha ong·ode angna comment section-o janabatbo. Indiba angade edible-kode nikmanja, sandioba ma·sijaenga. Bagipaon man·achim, diba ia cha·na man·gijagipakosa angade on·rongaengaha. Maina an·chingode nikmanjaenga Turaode, nikimna cha·na man·gijagipakosa angade ka·rongaenga pangnan. An·chingni jekai cake topper sticker on·a ua gitaken. Deba sticker-ra an·chingoba sticker man·na neng·a, uni giminsa photo print ka·na nanga ga·akaia. Photo print ka·ora an·tangni namnika gita man·animin namade nama, indimangba basakoba current-rang dongjaode unasan man·dikaia. Aro sticker-kora man·na neng·sranga, sticker-kora man·an man·ja, online-nikora angaba bi·atame donjaha. Unigimin maibaan namaiamo photo print-an, dikena edible-ko soba ma·sigenchim ong·ode comment section-o janabatbo. Angade an·tangde edible photo print ka·gipakode nikmankujaenga, Turaode, saobarang ma·siode dakchaka gita aganpabo. Da·ode iaba icing ka·a chu·ongaiaha, ong·aiaha. Ian final ong·aijokmo, videode ro·angaiaha, mainanoba ge·gittamko changsano na·songna anga skip ka·gijaan ta·rak ta·rak dake mesokataiaha, badiabakode capture ka·rikna man·jaha. Maina angade an·tang cake tariemingna uan video ka·timgiparangba tripod-o done ka·giparangba off on daknaba, anga ku·sik dripripkode dripani chongba ka·na gita man·rikjajok. Badiaba steps-rangkode nikena ian je man·ako mesokataiaha. Da·ode ian chocolate-ko white compound-o anga color on·emingna ian tariaha. Iano on·tisa dud bang·an kal·aha. Maina dud on·srangjaoba color maibaja, chocolate-ara maibaja, nike name running consistency ong·jamo, uni gimin name dake jo·olja, dud on·jaora skakangaia, uni gimin dud on·atora anga angni on·ata on·tisa bang·an kal·ahani gimin jol·brakaijok. Iakode anga mekapataiaha, nozzle chongipako ra·emingna. Iano anga maibataijok, border tariataihamo. Ian da·ode kosakoba anga chocolate-kon rudabatkuenga. Angade color-kode super-ko jakkala, super red-ko jakkala, super red nambata, color-de damni kri namaba nambata. Dakemna an·chingara pangnan color gimik cake-on da·ode color-rang on·aia. Uni gimin cake maibade, an·chingde maibakode, food color-kode on·tisa quality gnangko ra·na gita nangamo. Liquid-ko jakkalgenchim ong·ode, liquid-ode on·tisa nambreja, na·song sabarang liquid-ko jakkalgiparang ong·genchim ong·ode ma·sigen. Maina on·tisa nangon talningjamo liquid-de. Uni gimin jakkaljao nambata liquid-kode, ian gel-ko jakkalbo, gel nambata. Gel-ara on·tisa an·chingni maibanaba namamo, agre color jakkalsimsimode, gel-ko jakkalbo uan nambata. Dam rakgenchim ong·omangba, an·chingni be·enna namamo, namade ong·jenggen dakplede, indimangba quality-ni kri on·tisa dingtanga. Su·galon ma·sia jakrango nangon talningja maibade, liquid-de uni gimin maibako jakkalbo, gel-ko jakkalbo, dam rakkoba gel-an nambata. Super red-de ian bang·e dam ong·ja, ian 200-rangsan. 200, 250 dakbana donga. Waskoi tube-nikode man·a neng·a, an·chingode. Ian matchotaiaha cake-de. Ian toppers-rangkoba donatahamo. Avenger theme cake ong·animin ian gen tariataijok, bisongni photo watata gita. Deba sprinkle-rangko anga on·atjaha, bisongni photo watatgipade sprinkle-rang dongachim. Ia kosako topper-o, dakemna host line gamchama, comment section-o janabatbo. Ian saksa mandena tarianigimin anga iako gimikko mesokopataiaha. Ian cake-ni final-de ong·aijok, ian matchotaiaha cake-de, na·song sile nikam nikjama comment-o janabataibojok, anga an·tangde an·tangni jakma ong·animin sile nikaijok. Dakemna video-ba inon bon·aignok, nisenggipa sakantikon ia video-ko nisoanina mitela.